طيب بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ووالاه ثم أما بعد. Para jamaah hafizakumullah, alhamdulillah dengan taufik Allah Subhanahu wa taala pada pagi hari yang mulia ini kita dapat berjumpa kembali pada sesi kelas yang kita adakan ini melalui Zoom ya, untuk meneruskan membaca firman Allah surah Al-An'am ayat 26. Qalahu ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa hum yanhauna anhu, dan mereka pula melarang orang ramai daripada mendengar Al-Quran. Wa yan'auna anhu, dan menjauhkan diri daripadanya. Wa iyyuhlikuna, sedangkan mereka hanyalah membinasakan illa anfusahum, diri mereka sendiri. Wa ma yash'urun, namun mereka tidak menyedari. Hadirin hadirat hafizakumullah, pada ayat yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita sikap orang-orang musyrikin Makkah dan orang-orang kufar dari dahulu lagi hinggalah hari ini, selain dari mendustakan risalah ilahiyah yang dibawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka mendustakan kenabian dan kerasulan Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wasallam, dan juga mereka mendustakan kebenaran yang telah mereka ketahui khasnya bagi orang-orang yang telah diberikan Allah kitab suci seperti Ahlul Taurat dan Injil. Selain daripada itu semua, kini Allah memberitahukan kepada kita sikap mereka yang kedua, yang lebih buruk daripada yang pertama, yaitu Allah menyatakan di sini wahum yanhauna anhu, dan mereka pula melarang orang ramai daripada mendengar Al-Quran. Mereka berusaha untuk menjauhkan diri mereka dari mendengar Al-Quranul Karim. Mereka menjauhkan diri mereka dari mengikuti kebenaran dan membenarkan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka juga menjauhkan diri dari tunduk dan patuh pada petunjuk Al-Quran. Dan setiap kali Al-Quran dibacakan Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka akan berusaha untuk menjauhkan diri mereka dan
dan menghalangi orang ramai dari mendengar Al-Quranul Karim. Perhatikan sikap mereka dalam surah 41 ayat 26, Allah ada beritahu pada kita. Surah Fussilat ayat 26. Allah berfirman di sini, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadzal Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Orang kafir berkata, janganlah kamu mendengar Al-Quran ini dan hendaklah kamu membuat hingar-bingar padanya dengan nyanyian-nyanyian dan jeritan-jeritan yang riuh rendah. Semoga kamu berjaya mengganggu bacaan atau menenggelamkan suara pembacanya. Demikian sikap mereka ini. Yaitu mendustakan Al-Quranul Karim dengan cara mereka mengatakan kepada sesama mereka untuk tidak mendengar Al-Quran. La tasma'u li hadzal Quran. Mereka berkata demikian sebab mereka sebenarnya hati mereka meyakini bahawa sesiapa pun yang mendengarkan Al-Quran pasti akan mendapat hidayah. Itu orang kafir. Dalam mereka berkata jangan dengarkan Al-Quran. Kenapa mereka mengatakan begitu? Kerana mereka begitu yakin bahawa siapa saja yang mendengar Al-Quran dengan tadabbur pasti akan mendapat hidayah. Itu sikap mereka ini yang diluahkan melalui perkataan la tasma'u li hadzal Quran adalah timbul sebab keyakinan yang ada pada mereka. Mereka meyakini siapa yang mendengar Al-Quran niscaya dapat hidayah. Oleh itu mereka mengajak sesama mereka untuk buat walghaw fihi. Tidak hanya melarang untuk tidak mendengar Al-Quran, bahkan apa kata mereka? Hendaklah kamu buat hingar-bingar padanya. Walghaw fihi. Buat hingar-bingar. Walghaw itu daripada kalimah lagha. Itu kata kerja perintah. Buatlah hingar-bingar. Buat bingit. Entah nyanyian-nyanyian atau jeritan riuh rendah. Kalimah walghaw ini, yakni untuk menentang Al-Quran dengan nyanyian, kita dapati pada surah Luqman ayat nombor 6. Di surah 31 ayat nombor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi. Di antara manusia ada mayyashtari. Orang-orang yang memilih serta membelanjakan harta mereka untuk apa? Lahwal hadis. Untuk cerita-cerita hiburan-hiburan yang melalaikan. Ini ya. Dan ada di antara manusia orang yang memilih serta membelanjakan hartanya bagi menyewa, menyewa orang-orang untuk
bercerita tentang cerita-cerita dongengan orang-orang terdahulu. Okay. Seperti An-Nadhr bil An-Harith. Dan perkara-perkara hiburan yang melalaikan. Okay. Liyudilla an sabilillah, tujuannya ialah yang bagi menyesatkan dirinya sendiri dan orang ramai daripada agama Allah bighairi ilmin, dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan. Kedua, wayattakhidhaha huzwa, dan ada pula yang menjadikan agama Allah itu sebagai ejekan. Ulaika lahum adzabun muhin, mereka lah orang yang mendapat azab yang menghinakan. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan yang dimaksud dengan lahwal hadis, perkara-perkara hiburan yang melalaikan, kata beliau, al-aghani atau al-ughniyah, nyanyian-nyanyian. Okay. An-Nadhr bin Al-Harith lah orang yang bertanggungjawab membawa muzik dan penyanyi-penyanyi, para pemuzik, penyanyi, yakni kugiran, dibawa dari Parsi. Dia sign kontrak dengan orang Parsi, lalu dibawa ke Mekah. Okey, dibawa ke Mekah. Jadi tadi dalam surah 41 ayat 26 tadi, wal ghaw fihi, betul-betul direalisasikan oleh An-Nadhr bin Al-Harith. Beliau sendiri pergi ke Parsi mencari kugiran-kugiran yang famous ketika itu, yang popular, serta penyanyi-penyanyinya dibawa ke Makkah. Demi tadi menterjemahkan surah 41 ayat 26 tadi, wal ghaw fihi. Jadi lahwal hadis pada surah Luqman menurut Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ialah al-ughniyah, nyanyian-nyanyian. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Anda perhatikan. Ketika Allah berfirman pada ayat ini, Luqman tadi ayat 6, wa minan nas, dan ada di antara manusia. Ini menunjukkan apa? Fenomena ini akan sentiasa ada, berterusan. Selama ada Al-Quran, selama itulah orang-orang seperti ini akan tetap ada. Anda perhatikan, man, sesiapa atau ada orang, ada di antara manusia. Apakah yang dimaksud ada di antara manusia ni manusia kafir sahaja atau musyrikin saja? Okay. Khas untuk mereka ke ataupun am? Okey, jawabannya yang pertama, fenomena ini kita lihat hingga hari ini. Salah satu di antara cara orang-orang kafir yang mereka sendiri mendustakan kebenaran, menjauhkan diri mereka sendiri dengan cara menggunakan muzik. Entah apa sajalah nama muzik itu. Entah thrash, entah rock and roll, entah zapin, apa sajalah nama muzik, namakanlah. Semuanya ini termasuk lahwal hadith. Lahwun wal'ibun. Okey? So dari sini, dari lahwal hadith tadi, okey, kita ambil pengajaran yang pertama, muzik dan segala sesuatu yang berhubungan dengannya dijadikan alat oleh orang-orang kafir dan musyrikin, okay, bagi apa dia? Mengalahkan Al-Quran atau kebenaran yang dibawa oleh Islam. Kedua,
menghalangi orang ramai dari mendengar, memahami dan mengikuti petunjuk Al-Quran. Itu sebenarnya, maka dalam bahasa kita pun disebut muzik itu melalaikan, yang melalaikan. Itulah wal hadis hingga hari ini. Termasuk di negara kita. Sama ada muzik, pemuzik dan penyanyi itu dari luar negara atau dalam negara. Itu sama saja. Ya, tujuannya tadi ialah untuk supaya orang ramai tidak mendengar kebenaran, tidak mendengar Al-Quran, tidak mendengar, memahami, mentadabburi, okay, dari mendengarkan Al-Quran Al-Karim. Tujuannya itu. Okay. Nah, keduanya menjauhkan orang ramai. Jadi dalam ayat yang sedang kita kaji itu wayan auna anhu, dan menjauhkan, okay, orang ramai daripadanya. Orang ramai mereka sendiri menjauhkan diri lalu menghalangi orang ramai dari mendengar kebenaran. Okey, hari ini berlaku. Sama ada dengan muzik, atau dengan pendapat-pendapat, pandangan-pandangan yang lain. Yang kadang-kadang begitu nyata ianya bercanggah dengan dalil-dalil syar'i. Itu masuk semuanya lahwal hadis. Lahwal hadis itu bighairi ilmin, tanpa ilmu. Wala hudan, wala kitabim munir. Seperti yang Allah sebut di dalam Al-Quran, banyak ayat seperti itu. Itu termasuk lahwal hadis. Okey. Nah, maka itu saya secara pribadi tidak menyetujui ada orang-orang yang mengatakan kami bermain muzik ini untuk berdakwah. Pernah dengar tak? Kumpulan kami ini kumpulan muzik tapi untuk berdakwah. Na'udzubillah. Bagi saya itu perkataan yang sedap didengar tetapi menyesatkan. Muzik tidak sekali-kali punya peranan dalam dakwah Islamiah. Tidak ada dalam sejarah Islam ini tersebar ke mana-mana kerana sebab muzik. Tidak ada. Setakat yang saya tahu. Apatah lagi alat-alat muzik yang moden di zaman kita ini. Semuanya termasuk lahwun. Yang melalaikan. Lahwal hadis. Jadi sekali lagi bahawa kita mesti hendaknya beringat bahawa tidak akan tetap ada orang-orang yang diri mereka sendiri tidak mengambil manfaat daripada Al-Quran Al-Karim, bahkan membuat hingar-bingar dan juga menghalangi orang ramai dari mendengar kebenaran. Jadi dua ni keburukan. Lebih buruk dari sebelumnya. Kalau sebelumnya hanya mendustakan. Mendustakan saja kebenaran yang dibawa oleh Rasul itu atau mendustakan Al-Quran. Sekarang ini pendustaan mereka terhadap Al-Quran itu ditransformasikan dalam bentuk ini ayat yang sedang kita kaji. Yaitu mereka melarang orang ramai daripada mendengar Al-Quran dan mereka sendiri menjauhkan diri daripadanya. Ini buruk sekali ini. Orang kadang-kadang kalau hanya sekadar mendustakan kebenaran itu, mungkin hanya dirinya sendiri. Dirinya sendiri dia mendustakan. Tetapi ini dia seorang yang dahlah mendustakan kebenaran,
dia pun aktif menghalangi orang ramai dari mendengar kebenaran. Menjauhkan orang ramai dari mengetahui kebenaran. Tentang cara tidak semestinya caranya sama. Seperti misalnya yang dibuat oleh An-Nadhr bin Al-Harith itu. Yang penting bagaimana itu supaya mereka menjauhkan diri dan menjadi aktivis menghalangi orang ramai. Dahlah dirinya jahat, kan? Kemudian dia merekrut orang ramai untuk buat jahat. Kejahatan ke atas diri sendiri dan juga ke atas orang ramai, ke atas orang lain. Maka dua dosa mereka buat tu. Dosa diri sendiri, okey, kerana mendustakan kebenaran, tidak mahu mengikuti petunjuk Al-Quran, dan keduanya mereka menghalangi pula orang ramai dari mengetahui kebenaran. Mereka melarang orang ramai atau orang lain mendengar Al-Quran. Nah, ini dua dosa yang mereka lakukan sekaligus. Maka orang-orang yang macam ini, mereka akan memikul dua dosa. Kalau kita rujuk surah 17 ayat 15. Surah 17 ayat 15. Di surah 17, ayat 15. Allah berfirman di sini. Bismillahirrahmanirrahim. 17, 15. Alright. Mereka ini menyesatkan diri sendiri, ya. Wa man dhalla fa innama yadhillu 'alaiha. Wa man dhalla fa innama yadhillu 'alaiha. Sesiapa yang sesat, maka sesungguhnya kesan buruk kesesatannya hanya ditanggung oleh dirinya sendiri. Dan pada ayat ini disebutkan bahawa tiap-tiap orang akan memikul dosa sendiri-sendiri. Tetapi bagi mereka yang menghalangi orang lain daripada mendengar dan mengikuti kebenaran itu, mereka juga menanggung dosa orang lain. Double dosanya itu, Dahlah dosa sendiri dan dosa orang lain. Dosa sendiri apa? Mereka sendiri tidak mau mendengar dan mengikuti kebenaran, dan keduanya menghalangi orang lain daripada mengikuti kebenaran itu. Di situ, dua kali mereka punya dosa itu. Saya ulang. Yang pertama, dosa sendiri, iaitu mereka tidak mau beriman dengan kebenaran. Dan keduanya, mereka menghalangi atau menyesatkan orang lain. Jadi sudahlah menanggung dosa sendiri, juga menanggung dosa kesesatan orang yang mereka sesatkan. Dosa kesesatan yang mereka sesatkan. Jadi tidak bercanggah dengan surah 17 ayat 15 ini. Pada surah 15 ayat 15 ini, bahawa seseorang tidak mau memikul dosa perbuatan orang lain. Dia tidak bercanggah. Ada ayat yang lain, dahlah mereka berdosa dan juga menanggung dosa kesesatan orang yang mereka sesatkan. Dengan bahasa mudahnya begini. Ada orang sesat. Yakni dengan menolak kebenaran. Dia memilih kesesatan untuk diri dia. Tapi orang ini, dahlah dirinya sesat, dia pun sangat aktif untuk menyesatkan orang lain. Jadi dua-dua dosa di sini. Dosa kesesatan sendiri, kedua dosa menyesatkan orang lain. Jadi tidak kontradik dengan surah 17 ayat 15 ini. Wala taziru waziratu wizra ukhra.
Jadi dua kesalahan yang mereka lakukan. Maka itu kan ada satu hadis mafhumnya begini. Saya tidak ingat matanya secara lengkap, tapi mafhumnya begini. Sesiapa yang menunjukkan seseorang pada kebaikan, maka baginya pahala, dan pahala orang yang mengikutinya tanpa mengurangi sedikitpun pahala mereka itu. Seterusnya mafhum hadis itu sebaliknya ya. Dan sesiapa yang menyesatkan orang lain, maka baginya dosa dia sesat, dan dosa orang-orang yang dia sesatkan. Itu man dalla ala khairin, cari hadis itu man dalla ala khairin kafa'ilihi. Siapa yang menunjukkan pada suatu kebaikan, baginya pahala dan pahala orang yang mengikutinya tanpa mengurangi sedikit pun pahala orang-orang yang mengikutinya. Sebaliknya, barang siapa yang menunjukkan orang lain pada suatu kesesatan, satu dosa, lalu mereka yang ditunjukkan pada suatu dosa itu buat pula kan. Jadi orang yang menunjukkannya itu, maka dia akan mendapat dosa yang sama. Dosa sebanyak seramai orang yang mengikuti. Ini dalilnya ya. Itu bagi orang yang mengikuti kebenaran, yang mengikuti kebaikan ataupun hudan. Siapa yang menyeru seseorang pada hidayah, maka baginya ganjaran seperti ganjaran orang yang mengikutinya tanpa mengurangi sedikit pun yang ganjaran yang mereka lakukan. Sebaliknya, sesiapa yang apa? Sesiapa yang menyeru seorang kepada kesesatan, maka baginya dosa dan dosa orang yang disesatkannya. Nah, itu kebalikannya seperti itu. Wal'iyadzu billah. So, hadis ini juga ada dalam kitab Riyadhus Shalihin volume yang pertama, boleh dirujuk. Jadi kita balik lagi pada ayat yang sedang kita kaji ya. Kita balik lagi. Sikap buruk orang-orang musyrikin Makkah, orang kufar, dan siapa saja hingga hari kiamat, yaitu yang pertama, okay, mereka melarang orang ramai dari mendengarkan Al-Quran dan mereka sendiri menjauhkan daripadanya. Untuk kita hari ini apa? Untuk kita ya, ada orang-orang yang menghalangi, menjauhkan orang ramai dari mendengar Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah yang sahihah. Dan mereka sendiri tidak melaksanakan sunnah, tidak mengikuti sunnah. Saya ulang ya, untuk ayat 6:26 nih, bagi kita dalam kurungan di masyarakat kita. Okay? Ada orang-orang di kalangan umat Islam ni, minta maaf ya, ada orang-orang yang berusaha dengan sedaya upaya untuk menjauhkan orang ramai dari mengikuti Al-Quran, dari mengikuti kebenaran, okay, dengan segala cara tentu saja, dan mereka sendiri menjauhkan diri daripadanya. Okay, mereka menggunakan berbagai cara untuk menghalangi orang ramai dari mengikuti sunnah Rasul SAW yang sahih. Dengan segala cara. Bila ada orang yang mengajak menyuruh orang lain pada sunnah Nabi, maka akan ada kelompok yang berusaha by all means untuk menghalangi orang ramai dari mendengar sunnah Nabawiyah, memahaminya dan mengikutinya. Akan berusaha dengan segala cara. Dan mereka sendiri tidak mengikuti sunnah itu. Padahal mereka tahu benda itu adalah benar. Nah itu, coba kita
buat kaedah seperti itu. Dari ayat ini ya. Wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu itu. Dalam konteks ada dua di sini. Untuk orang luar maksudnya orang kafir dan musyrik, dan itu nampak. Dan kedua, within Muslim community pada hari ini. Pada hari ini berlaku nih. Bukan sebuah tuduhan, tapi realiti. Yaitu menjauhkan orang ramai dari mengikuti Al-Quranul Karim dan mengikuti sunnah Nabawiyah. Mereka sendiri tidak buat. Jadi Anda perhatikan para jamaah, kalimat yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Perhatikan, yanhauna, yan'auna, antara ha dengan hamzah. Anda perhatikan, dua-duanya ini dalam bentuk fi'lul mudhari'. Present tense. Satu kata kerja yang sifatnya berterusan. Kalau hanya ayat ini merujuk pada sikap kufar Quraisy pada masa itu, secara bahasa tentu mesti menggunakan fi'lul madhi. Mestinya bukan yanhauna, kalau fi'lul madhinya nahau. Tidak ada ya nahau. Kalau itu merujuk kepada musyrikin Makkah pada masa itu. Yan'aun pun na'au. Kalau past tense verbnya na'au. Tapi di sini menggunakan present tense. Apa menunjukkannya apa nih kalau ada present tense? Ia akan tetap ada berlaku berterusan. Okey? Itu harus dipahami itu dari segi bahasanya. Ya berterusan, ada saja. Supaya apa? Kita sebagai mukmin, especially da'i, mesti aware. Kita mesti sedar bahawa fenomena ini tetap ada. Ketika Anda menyeru orang kepada tauhidillah, kepada Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah, Anda sebagai da'i mesti ada di minda Anda bahawa pada waktu, pada masa yang sama akan ada sahaja manusia-manusia, orang-orang yang melakukan sesuatu yang kontradik dengan apa yang Anda buat. Anda menyeru orang kepada kebenaran, akan ada kelompok yang justru menghalangi orang ramai dari mengikuti kebenaran. Supaya bila perkara itu berlaku, Anda tidak kecewa. Ini bagi saya melihat dari pandangan dakwah ya. Dari pandangan dakwah. Anda tetap teruskan tugas Anda. Seperti mereka yang anti kebenaran, menghalangi orang ramai dari mengikuti kebenaran, berterusan Anda pun dalam dakwah, jangan give up. Teruskan tugas Anda. Menyuruh orang ke agama Allah. Kenapa begitu? Saya akan rujuk dua ayat. Okey? Yaitu bagi menjelaskan pada diri saya dan kita bahawa teruskan menyeru manusia pada agama Allah, okey? Walaupun in the same time Anda mendapati ada orang yang menghalangi orang ramai dari mengikuti kebenaran. Do not give up. Dan do not be sad. Yang pasti the truth, kebenaran akan tegak. Mari kita tengok dua ayat. Satu, kita rujuk surah 9, if I don't mistaken, pada surah 9, ayat 32. Surah 9 ayat 32.
Bismillah, di sini ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yuriduna ayyutfi'u nurallahi biafwahihim wa ya'ballahu illa ayyutimma nurahu walau karihal kafirun. Ya. Mereka hendak memadamkan cahaya Allah, yakni agama Islam, dengan mulut mereka. Sedangkan Allah tidak menghendaki kecuali menyempurnakan cahayanya. Sekalipun orang kafir tidak menyukainya. Itu satu ayat. Okay. Ayat yang seiras dengannya, sila rujuk surah 41, surah 61 bukan 41. 61. Ya, surah 61 ayat 9 ke? Tengok ya. Okey. Perhatikan di sini. Ayat 8 nih, ayat 8. Ayat 8. Surah 61 ayat 8. Ayat nomor 8 ya. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim. Itu sama dengan tadi surah 9:32 ya. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka sentiasa berusaha memadamkan cahaya Allah, yakni agama Islam, dengan mulut mereka, sedangkan Allah pasti menyempurnakan cahayanya walaupun dibenci oleh orang-orang kafir. Para jamaah yang dirahmati Allah, dari kedua ayat yang kita rujuk, surah 9:32 dan surah 61 ayat 8 ini, kita melihat ada dua poin. Poin yang pertama, orang-orang yang tadi disebut pada surah 6:26 akan terus berusaha. Apa usaha mereka? Memadamkan cahaya atau agama Allah. Ini informasi daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey? Anda perhatikan ada kalimah liyutfi'u atau ayyutfi'u. Ayyutfi'u atau liyutfi'u itu dalam bentuk present tense. Maka diterjemahkan dalam bahasa kita, mereka sentiasa berusaha. Anda perhatikan, sentiasa berusaha. Maknanya mereka sangat aktif. Terus berusaha by all means. Jadi musuh-musuh Islam ini tidak diam. Allah sudah informasikan ini kepada umat Islam supaya ada awareness pada diri kita, especially para pendakwah, bahawa ketika Anda mengajak orang pada kebenaran, in the same time there are people yang terus berusaha, berterusan, sentiasa berusaha untuk, kalau Anda menegakkan kalimah Allah, mereka meruntuhkan. Okay? Anda menyalakan cahaya Allah, agama Islam, mereka pula berusaha to switch off cahaya Allah Subhanahu wa taala. Ini kan dua aktiviti yang kontradik. Yang satu nak menegakkan, yang satu nak meruntuhkan. Berterusan seperti ini. Ini satu informasi daripada Allah dengan tujuan membangkitkan awareness kepada muslimin amnya dan especially para pendakwah. Okey. Satu. Keduanya, bahawa dakwah ini tidak berjalan smoothly. Every time Anda mengajak orang kepada agama Allah, pada kebenaran, in the same time Anda akan mendapati a group of people yang
juga sangat aktif seperti Anda untuk memadamkan cahaya Allah. Itu informasi sekaligus membangkitkan awareness, ya, daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maka itu kita jangan merasa selesa. Selama masih ada Islam, ada Al-Quran, ada dakwah pada kebenaran, selama itu mereka sangat aktif. Okay? Bahkan dalam bentuk jamak, ayyutfi'u, bi afwahihim, itu dalam bentuk jamak, maknanya mereka juga ada persatuan, mereka juga selalu together, bersama-sama. Tidak individually. Okay? Kalau Anda menegakkan the truth, kebenaran, mereka menegakkan kebatilan. Itu akan tetap ada, ya. Kemudian dengan cara apa mereka? Di sini disebut bi afwahihim. Afwahihim itu terdiri daripada afwahun dan hum. Afwah, hamzah ada alif baris di atas, fa baris mati, waw baris di atas, alif dan ha. Afwahun plural jamak dari fihun. Fa ya dengan ha. Apa maknanya? Mulut. Mulut mereka. Hari ini apa maksudnya? Hari ini ialah media massa. Mereka menggunakan sepenuhnya media massa to switch off the light of Allah, untuk memberikan gambaran buruk dan busuk tentang Islam, tentang Al-Quran, tentang Rasulullah, tentang umat Islam. Maka itu, wahai umat Islam, janganlah Anda mengharap orang-orang kafir, orang musyrikin memberikan mileage pada Anda sebagai Muslim pada Islam. Please do not expect. Ini ayatnya. Maka kedua, umat Islam mesti berusaha. Ada orang yang pakar dalam bidang IT. Mesti ada umat Islam menggunakan teknologi informasi untuk menegakkan kebenaran, mengajak, menyeru manusia kepada tauhidillah. Kalau dalam konteks misalnya wakalatul amba atau pusat berita, maka umat Islam harus punya. Orang kafir ada Reuters, ada CNN, okay, ada ABC dan lain sebagainya lah. Umat Islam apa yang kita miliki? Pusat berita kita umat Islam tidak punya. Yang sifatnya global. Kalaupun ada, maafkan saya, katalah contohnya kita punya bernama. Tapi berita-berita bernama ni, minta maaf saya, mungkin saya salah, hanya jadi alat untuk menyambung berita yang kita ambil dari Reuters seumpamanya, dari CNN misalnya, dari pusat-pusat atau sumber-sumber berita daripada mereka. Mana yang punya umat Islam? Di sini salah satu kelemahan kita yang sangat ketara sekali. Kita tidak punya wakalatul amba. Kita tidak punya pusat berita yang sifatnya global. Mereka sudah memiliki. Maka media massa cetak atau elektronik, bahkan sekarang sudah macam-macam, digunakan sepenuhnya oleh mereka to switch off, to turn off the light of Allah Subhanahu wa taala. So, apa yang boleh kita buat? Hanya dengan mulut ini saja, tak kemanalah kesannya. Dalam konteks media massa, okay, di negara kita khasnya, saya bincang di negara kita, yang paling efektif ialah TV. Kalau apa namanya, surat kabar sebagai alat media massa hanya akan diambil manfaat oleh mereka yang tahu membaca dan matanya celik. Orang buta tak tahulah. Okey? Orang yang buta huruf lagi tidak tahu.
Tidak ambil manfaat. Radio, kita dulu zaman radio lah, sekarang pun masih ada. Radio boleh diambil manfaat kecuali oleh mereka yang peka. Yang peka itu tidak boleh lah. Kerana dia tidak mendengar. Tapi TV ini semua orang kena. Yang celik ke, yang buta ke, yang peka ke, semua kena. Maka mereka kuasai teknologi ini. TV ini. Untuk usaha mereka tadi satu saja. Iaitu memadamkan cahaya Allah. Agama Islam ini. Okey? Jadi sekali lagi, itu a part of that ayat, iaitu wahum yan'auna anhu wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Dengan cara tadi ada warning daripada Allah, mereka akan sentiasa berusaha untuk memadamkan cahaya Allah. Tetapi kita masih balik tadi Cik Nik di surah 9 tadi 32 dan surah 61 ayat 9. Ada good news Cik Nik. Wa ya'ballahu illa ayyutimma nurahu walau karihal kafirun. Sedangkan Allah tidak menghendaki melainkan menyempurnakan cahayanya sekalipun orang-orang kafir tidak suka akan demikian. Ini good news daripada Allah. Sehebat manapun usaha orang-orang kafir menjauhkan orang ramai dari cahaya Allah ini, daripada Al-Quran, daripada Islam, mereka akan gagal total. In the end mereka akan gagal. Kenapa? Kerana mereka melawan Allah Subhanahu wa taala. Mustahil makhluk dapat mengalahkan Khaliq. Allah tetap akan menegakkan cahayanya sekalipun tidak disukai oleh orang-orang kafir. Subhanallah. Jadi pada dua ayat ini, surah 9:32 dan surah 61, ayat yang ke-8 tadi, sedangkan Allah pasti, pada ayat ke-61 ayat 8 lagi hebat. Wallahu mutimmu nurihi. Allah sendiri sedangkan Allah pasti menyempurnakan cahayanya walaupun dibenci oleh orang kafir. Itu menunjukkan apa? Islam akan terus ada di dunia, bahkan melebar jauh ke barat, ke timur. Saya jadi teringat ada satu ayat dalam Al-Quran, iaitu Allah ada menyebut bahawa janji Allah ini akan tetap berlaku, dan Islam akan menyebar luas ke mana-mana. Jadi usaha-usaha orang-orang kufar itu, mereka akan kalah dengan perancangan Allah Subhanahu wa taala. Coba tengok surah 13 ayat 41. Surah 13 41. Sekejap anda membetulkan. 14:31. Okey, surah 14 ayat 31 ini dia ayat surah 13. Surah Ar-Ra'd Firman Allah Subhanahu wa taala, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Alam yarau, mengapa mereka yang kafir itu masih berdegil dan tidak mau memerhatikan anna na'til ardha nanqusuha min atrafiha. Bahawa kekuasaan kami sentiasa menakluki bumi yang mereka diami dengan menjadikannya kurang sedikit demi sedikit daripada kebaikannya dan kemuliaannya. Okey, kenapa ayat ini dirujuk?
Ini satu warning ke atas orang-orang kufar. Dengan bahasa mudahnya apa? Sekalipun mereka berusaha dengan segala cara untuk memadamkan cahaya Allah, menghalangi manusia dari mengetahui kebenaran, okay, maka Allah menyatakan bahawa dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam akan tetap di atas, sebaliknya pengaruh orang-orang kafir semakin hari akan semakin berkurang. Okay? Maksudnya bumi yang ditempati kaum kafir akan semakin berkurang. Allah akan menetapkan hukumnya dan tidak ada hukum yang berlaku setelahnya. Allah mengajarkan kita untuk memutuskan hubungan dengan orang kafir. Jadi usaha mereka akan gagal dan Islam akan menyebar. Dan buktinya hari ini di zaman kita lah ada berita yang mengatakan lebih kurang bahawa contohnya lah di Amerika atau di Eropah, Islam merupakan apa? Agama yang paling cepat menyebar. Betul tak? Kita sekarang ni akhir-akhir ini mendengar banyak gereja-gereja yang ditinggalkan oleh jamaahnya. Kosong lalu dibeli oleh umat Islam dan ditukar, convert into masjid. Dan setiap hari kita melihat orang memeluk agama Allah. Tiap hari bilangan mereka makin bertambah. Ini yang dimaksud dengan surah 1341 tadi. Jadi jangan dilihat dari sudut literally-nya, tapi dari sudut makna tadi dihubungkan dengan ayat sebelumnya. Okey? Mereka terus berusaha menghalangi orang ramai dari mengetahui Islam, mengetahui kebenaran, tapi Allah punya perancangan yang tersendiri. Tidak mungkin mereka dapat mengalahkan Allah. Allah berkehendak agama ini untuk terus menyinari bumi Allah ini. Dan hari ini banyak perkara-perkara yang di luar kemampuan kita berfikir betapa ramai orang sekarang memeluk Islam. Kita juga mendengar, membaca, melihat ada orang pada satu masa dahulu dia sangat benci terhadap Islam dan umat Islam. Memusuhi Islam begitu luar biasa. Tetapi tengok, pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan mereka pada kebenaran. Okey? Jadi di sini dari ayat-ayat yang kita kaji tadi dalam konteks dakwah ya, teruskan tugas kita sebagai dai, menyeru mengajak orang pada kebenaran. Pada waktu yang sama kita mesti bersedia mentally bahawa akan ada another group of people yang akan melakukan benda sebaliknya, menghalanginya. Please, jangan give up. Jangan kecewa dan jangan putus asa. Teruskan, pada akhirnya agama Allah akan tertegak pula. Okey, janji Allah bukan hanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam tapi juga kepada siapa saja orang yang meniti jalan Rasul. Mari kita dengarkan janji Allah ini, rujuk surah 40 ayat yang ke-51. Surah 40 ayat 51. Okay. Perhatikan di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ini janji daripada Allah ni. Allah berfirman, sesungguhnya kami, yakni Allah, tetap menolong para rasul kami dan orang-orang yang beriman dalam kehidupan dunia ini dan pada hari bangkitnya saksi-saksi, yakni pada hari kiamat. Okey? Okey? Inilah dia janji daripada Allah Subhanahu wa taala bahawa cahaya Allah akan tetap tertegak sekalipun dimusuhi, tidak disukai oleh orang kafir dan juga oleh orang-orang musyrikin. Okey?
Begitu, jadi sebagai seorang dai sekali lagi, apabila ada cabaran-cabaran baik di dalam atau luar, relax saja, teruskan tugas kita, tugas dai ya. Teruskan berdakwah. Kerana Allah berjanji bahawa agama Allah ni akan terus tertegak, dan Allah berjanji akan membantu, menolong orang-orang yang menolong agamanya. Wa kana haqqan alaina. Okay. Ada satu juga ayat yang lain yang seiras dengan ayat ini, iaitu kalimah wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul atau nunji. Ada satu lagi ayat. 1, 2, 3. Nasrul mu'minin. 1, 2, 3, 4, 5. Ada satu ayat lagi. Wa kana haqqan alaina. Kalimahnya wa kana haqqan alaina. Cari teknik. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Nunjil mu'minin ke? Nunji al-mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Okey, ini ayatnya wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Itu Allah sudah menyatakan adalah menjadi apa? Menjadi hak bagi Allah Subhanahu wa taala, okey, untuk menolong orang-orang mukmin. And incumbent upon us was support of the believers. Begitu. Jadi kesimpulannya bahawa teruskan dakwah. Ya. Usaha orang-orang atau musuh-musuh Islam untuk memadamkan agama Allah, pada akhirnya mereka akan gagal total. Jangan tanya bila, tak, teruskan saja doa ya. Teruskan saja usaha. Ya. Orang-orang kufar bilangannya akan berkurang biiznillah subhanahu wa taala. Saya jadi teringat pada sirah Nabi SAW sebagai contoh ya. Rasulullah itu hidupnya untuk menegakkan kalimah Allah. Memang diutus untuk itu. Wada'iyan ilallah. Ya, wasirajan munira. Allah Subhanahu wa taala mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu untuk sebagai dai, sebagai preacher, pendakwah, untuk menyeru orang pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam tugas Nabi menyeru manusia kepada agama Allah ini, ternyata ia tidak berjalan smoothly ya. Lebih kurang 13 tahun di Makkah Al-Mukarramah dan disambung 10 tahun di Madinah Al-Munawwarah, penuh dengan cabaran, dibenci, dicemuh, dicerca. Bahkan mereka juga berusaha untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pada tahun ke-8 Hijriah, 8 Hijriah, okey, kerana hidup Nabi tadi untuk agama, pada tahun ke-8 Hijriah, akhirnya Allah memberi pertolongan kepadanya. Ingat tak surah 47 ayat nombor 7? Surah 47 ayat nombor 7. Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim. Surah 47 ayat nombor 7. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wahai orang-orang yang beriman, kalau kamu membela agama Allah, okey, niscaya Allah akan membela kamu untuk mencapai kemenangan. Itu janji daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dari ayat ini
Walaupun astagfirullahaladzim, saya sendiri belum dapat melaksanakan seperti yang dikehendaki oleh Allah. Yaitu apa maksudnya? Hidup kita ini bagi menegakkan agama Allah, bagi menolong agama Allah, bagi membela agama Allah. Saya ulang ya dari ayat ini. Seorang mukmin hidupnya ialah bagi atau untuk membela agama Allah. Dengan perkataan yang baiklah barangkali lah ya, iaitu apa dia? Menolong agama Allah, membela agama Allah secara teori ya, maafkan, semoga Allah mengampunkan saya. Okey, membela agama Allah tu mesti full time. Tidak boleh sebagai sambilan. Bahasanya seperti itu ya. Intan surullah yansurkum. Membela agama Allah itu mesti full time. Saya nak tanya kepada para jamaah. Rasulullah itu membela agama Allah part timer ke ataupun full time? Coba kita baca sirah Nabawiyah. 23 tahun. 13 tahun di Makkah, 10 tahun di Madinah. Full time. Hidupnya untuk agama. Sementara kita, Allahumma ighfir lana ya Allah, ampunilah kami. Astagfirullahaladzim. Kita menegakkan agama Allah secara part-timer. Lebih buruknya saya dan kita ni pada amnya menegakkan agama Allah ini hanya pada masa yang tersisa. Masa yang ada baki, masa sikit baru kita gunakan untuk menegakkan agama Allah. Kalau kita nak menggunakan harta bagi menegakkan agama Allah dengan harta, itu pun saki baki dari harta yang kita gunakan untuk itu dan ini. Astaghfirullahaladzim. Allahumma ighfir lana. Allahumma ighfir lana ya karim. Okey? Pada amnya diri kita seperti itu. Kita berjuang menegakkan agama Allah hanya atas saki baki harta, saki baki kuasa yang ada, saki baki masa yang ada. Then, bagaimana mungkin firman Allah yang mulia ini 47 ayat 7 menjadi realiti? Jadi kalaupun katalah kita sekarang ni menggunakan masa yang ada, yang berbaki untuk menegakkan agama Allah, maka kita akan mendapatkan bantuan pertolongan daripada Allah pun yang saki baki aja. Kita sekarang menggunakan harta bagi menegakkan agama Allah yang saki baki, setelah kita gunakan itu ini, baru yang last sekali yang kecil itu untuk agama Allah. Akhirnya kita pun dapat mungkin reward daripada Allah pun yang saki baki. Perhatikan ayat ini. Very deep ayat ini. In tansurullaha yansurkum. Dari sudut bahasa, ini disebut jumlah syartiyah. Kalau kamu menolong membela agama Allah, then Allah pun akan pasti menolong kamu. Sebaliknya apa? Kalau kamu tidak menolong agama Allah, Allah pun pasti tidak akan menolong kamu. Serius ayat ini para jamaah. Semoga Allah mengampunkan saya dan kita semuanya. Maafkan saya. Nyaris ayat ini tidak ada di minda kita. The spirit of this ayat, yaitu hidup untuk membela agama Allah, itu nyaris tidak ada dalam kehidupan kita. Ayo kita fikirkan ayat ini sangat dalam. Kalau kita bertanya, kenapa Allah membiarkan saya? Kenapa Allah tidak menolong orang mukminin? Dalam bahasanya, jangan tanya Allah, bahasa saya lah.
Tanya diri sendiri. Adakah kita benar-benar hidup ini diperuntukkan untuk menegakkan, menolong agama Allah, atau hanya saki-baki saja? Astagfirullahaladzim. Kenapa Rasulullah dengan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in mereka mendapatkan nasrun minallah? Karena mereka hidup memang untuk itu. Tetapi pertolongan daripada Allah itu tidak instantly. Intan surallah, membela agama Allah itu makan masa dan untuk berkorban, to sacrifice. Menolong agama itu memerlukan kepada sacrifice. Jadi konsep korban itu bukan sekedar membeli satu bagian dari 7 bagian lembu atau menyembelih seekor kambing. Bukan hanya itu. Itu sifatnya ritual yang itu once in a year. Tetapi nasrudinillah, nasrullah, menolong membela agama Allah, itu sifatnya continuously. Kita belum menjadi mukmin yang baik hingga kita dapat melaksanakan surah 47 ayat 7 ini mengikut kemampuan tentu. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam dalam menegakkan agama Allah itu tidak bersendirian. Ada ashabuhu. Kalau bagi Nabi Allah Isa, Allah menyebutnya penolong-penolong Nabi Isa dalam menegakkan agama Allah disebut hawariyun. Kita sentiasa membaca surah 61 ayat 14. Kita semua sudah hafal ayat ini. Yang belum ada ialah aplikasi ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu. Ini perintah. Ansarallah. Wahai orang-orang yang telah beriman, jadilah diri kamu pembela-pembela agama Allah. Tengok, pembela-pembela agama Allah. Bukan Allah tidak berfirman, jadilah kamu orang ahli ibadah. Ahli sujud, rukuk saja. Hafal Al-Quran. Bukan hanya itu. Kunu ansarallah. Benda-benda yang saya sebutkan tadi tentulah baik sebab itu kewajiban. Yang ini nih. Kunu ansarallah itu lebih tinggi. Lebih mulia kedudukannya. Apatah lagi ketika diperlukan. Dan memang agama Allah ini mesti ditegakkan pada sepanjang masa. Kunu ansarallah. Kama qala Isa bin Maryam lil hawariyin, man ansari ila Allah? Qala al hawariyun, nahnu ansarullah. Tengok hawariyun. Bila ditanya man ansari ila Allah? Ditanya oleh Nabi Musa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam. Siapakah? Kata Nabi Isa. Penolong-penolong dalam perjalananku kepada Allah dengan menegakkan agamanya. Maka secara apa? Spontan Hawariyun menjawab, kamilah pembela-pembela agama Allah. Jauhnya dengan kita hari ini. Kita bila ditanya itu man ansari ilallah, kita garuk kepala dahulu berfikir. Nanti dululah. Okey, anak ai adalah sekali masih belum habis belajar. Nanti dululah belum ada menantu. Nanti dululah cucu masih kecil-kecil. Oh, banyak alasan. Jarang kita menjawab secara spontan. Kita selalu memperuntukkan untuk agama Allah ni saki baki dari kehidupan kita. Allahumma ighfir lana ya Rabbi. Ya Allah, ampunilah kami. Ampunilah kami ya Rabbi. I thought, saya kira dan kita kira we are a good Muslim already. We are not a good mu'min until we implement semua titah perintah Allah, termasuk di sini menjadi ansarullah. Nah, saya balik pada sirah Nabawiyah. Ketika Nabi SAW hidupnya hanya untuk agama Allah, menegakkan agama Allah, after berapa tahun? 13 tahun di Makkah, 8 tahun, berarti berapa? 21 tahun baru turun janji Allah. Apa tadi janji Allah? Jika kamu
menegakkan agama Allah, menolong agama Allah, maka Allah akan membantu menolong kamu. Ini direalisasikan dalam kehidupan Nabi SAW tahun ke-8 Hijriyah dengan turunnya surah An-Nasr. Idza jaa nasrullah. Betul? Ada ayat itu, kita sudah hafal ayatnya. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Innahu kana tawwaba. Okay? Surah An-Nasr. Subhanallahil karim. Okay? Surah 110 ya. Surah 110. Idza jaa nasrullah. Apabila datang pertolongan Allah. Merujuk kepada perjuangan Nabi SAW menegakkan agama Allah itu, pertolongan Allah itu datang setelah Nabi SAW berjuang menegakkan agama Allah dibantu oleh para sahabatnya selama 21 tahun. 13 tahun di Makkah, lebih kurang 13 tahun. 8 tahun Hijriah, 8 tahun lepas hijrah. Berarti 21 tahun. Baru datang janji Allah tadi. Ini apa pengajarannya bagi kita? Okey, bagi kita tugas kita ialah tegakkan agama Allah. Adapun bilakah Allah akan menolong kita, jangan tanya. Allah lebih mengetahui. Itu hanya urusan soal apa? Time, masa aja. Okey? Soal masa itu serahkan kepada Allah, He knows better. Allah Maha berkuasa untuk menolong Rasulnya pada hari yang pertama kerasulannya. Tapi kenapa setelah 20 tahun, 1 tahun, idza jaa nasrullah, baru jaa nasrullah, datang pertolongan Allah wal fathu, dan kemenangan. Nabi dapat liberation of kota Makkah. Itu menunjukkan apa? Teruskan berdakwah. Berapa lama pun itu urusan masa. Jangan diukur kejayaan itu oleh masa yang pendek atau yang panjang. Itu bukan urusan. Rasul Allah yang paling panjang usahanya menegakkan agama Allah namanya Nuh AS. Allah bagi tahu pada kita dalam Al-Quran, beliau berdakwah 950 tahun. 950 tahun. And yet, yang ditaufikkan oleh Allah pada agama yang hak ini berapa orang? Jadi tugas kita hanya menyeru manusia ke jalan Allah. Itu saja. Jangan tanya bilakah Allah akan memberi pertolongan. Pasti Allah akan menolong orang-orang yang menolong agama. Jadi sekali lagi bahawa balik lagi pada surah yang sedang kita kaji, itu surah 6 tadi ayat 26. Okey. Mereka yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Hujung ayat wa iyyuhlikuna illa anfusahum. Tengok. Kesan buruk dari sikap mereka ini kembali pada diri mereka sendiri. Wa iyyuhlikuna illa anfusahum. Dan sedangkan mereka hanyalah membinasakan diri sendiri. Wa ma yash'urun, dan mereka tidak menyadari. Ya, sebenarnya sikap mereka ini mereka fikir dengan mendustakan kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mendustakan Al-Quran dan menghalangi orang ramai daripada mengikuti kebenarannya, mereka fikir menjadi satu keuntungan bagi mereka. Okey. Padahal sebenarnya kesan buruk dari apa yang mereka lakukan itu kembali kepada diri mereka sendiri.
dengan mendustakan kebenaran, menjauhkan diri mereka dari kebenaran, bahkan menghalangi orang ramai daripada kebenaran. Itu kesan dari apa yang mereka lakukan itu balik pada diri mereka sendiri. Mereka fikir apa yang mereka buat itu akan menyusahkan Rasul, memadaratkan Rasul. Okey? Tetapi sebaliknya mereka lah sebenarnya yang merugi. Begitu. Kalau merujuk pada sikap musyrikin Makkah, mereka akhirnya mengalami kerugian, misalnya pada perang Badar. Tokoh-tokoh mereka ini terbunuh, ramai yang terbunuh pada perang Badar. Atau Allah timpakan ke atas mereka berbagai bentuk atau jenis malapetaka, musibah ke atas mereka. Kehancuran dan seterusnya lah. Itu di dunia, bagaimana pula di akhirat. Jadi, apa di sini? Ini satu warning. Satu warning kepada mereka yang melarang orang ramai dari mendengar Al-Quran dan mereka pun menjauhkan diri daripadanya. Allah bagi warning. Sebenarnya, apa yang kamu lakukan itu hanyalah membinasakan diri sendiri dengan bala bencana dan azab. Ya, ini akan menunggu baik di dunia ataupun nanti di akhirat. Kemudian, wahum la yash'urun, ujung ayat kan. Sedang mereka tidak menyadari. Allahu Akbar. Sedang mereka tidak menyadari. Apa ini? Kesadaran itu kan satu perasaan dalaman. Keinsafan. Artinya mereka tidak memikirkan apa yang mereka buat itu dari sudut negatifnya. Mereka hanya yang mereka tahu, yang mereka fikirkan dengan berbuat begitu itu hanya dari sudut menurut mereka positif lah. Apa positifnya? Mereka tidak hanya mengingkari kebenaran, tapi juga dapat mempengaruhi orang lain untuk tidak mengikuti kebenaran. Bagi mereka itu mereka anggap positif lah benda macam itu. Padahal sebetulnya itu satu kerugian ke atas diri mereka sendiri. Mereka tidak menyadarinya. Di sini bahwa tindakan kita, ucapan kita, perbuatan kita, hendaknya kita ucapkan perkataan dan tindakan itu dengan penuh kesedaran dan setelah dipertimbangkan positif dan negatifnya. Bahkan positif dan negatif ini bukan hanya pada kehidupan dunia ini sahaja. Bahkan ada kesannya hingga nanti di akhirat. Tetapi mereka tidak sedar, tidak merasakan. Kerana apa? Mereka seronok dengan berbuat demikian itu. Buat maksiat, buat kemungkaran. Okay? Menghalangi orang ramai dari kebenaran. Mereka itu rasa syok. Dan mereka gembira. Kononnya dapat keuntungan dengan berbuat begitu. Tapi sebenarnya, okay, wa yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Na'udzubillah min dzalik. Jadi di sini ada apa? Kesedaran hati, kesedaran jiwa, keinsafan, awareness. Bahawa ada orang yang melakukan kejahatan, kemaksiatan, kemungkaran, tetapi pada rasa mereka itu satu keuntungan, satu kebaikan, sesuatu yang beri mileage pada mereka. And they are very happy, okay, melakukan perkara itu. Tapi sebenarnya pada hakikatnya, menurut Allah itu adalah satu halak, satu bencana, satu kerosakan, satu kebinasaan. Tetapi mereka tidak menyadari. Bagaimana mereka akan sedar? Sedangkan jiwa mereka sudah ditutup, diliputi dengan kekufuran, kesyirikan, kemungkaran, kemaksiatan. Sudah mati. Wa ma yash'urun itu maknanya sudah tidak ada syu'ur. They don't have feeling anymore.
They don't feel bahawa yang mereka buat itu sebenarnya rugi. Tetapi digantikan bahawa mereka itu menganggap mereka akan beruntung. Sebenarnya mereka buntung, na'udzubillah min dzalik. Jadi apa yang mereka lakukan itu menuju pada kebinasaan. Okey, realitinya apakah Rasulullah binasa pribadi Rasul? Ternyata tidak. Apakah Islam mati ataupun padam cahaya Allah ini kerana usaha-usaha mereka yang berterusan? Ternyata tidak. Apakah orang makin menjauhkan diri daripada Islam? Ternyata tidak. Hari ini makin dibenci oleh orang, makin dibenci Islam oleh para pembencinya. Ternyata pada waktu yang sama ramai orang yang suspend nak tahu apa itu Islam, apa itu Al-Quran. Subhanallah. Ini perancangan Allah. Wa makaru wa makarallah. Wallahu khairul makirin. Mereka membenci Islam dengan segala cara. Tapi mereka tak sedar yang mereka cabar, mereka tantang, yang mereka lawan itu Rabbu mereka, Rabbul Alamin. Jadi positif, hendaknya kita mesti positive thinking. Islam akan terus tertegak. Do not bother apa yang mereka buat, jalan saja terus. Orang nak mencemuh ke, nak mencerca ke, segala macam usaha mereka, please do not bother. Teruskan saja usaha kita dalam menyampaikan the truth. Qala Allah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teruskan. Okay? Sebab pejuang yang sebenarnya, the real pejuang ialah para pejuang yang terus berjihad di atas jalan Allah, menegakkan agama Allah, dan sekali-kali mereka tidak bimbang, tidak takut dicela, dicemuh, dicerca oleh orang-orang yang suka mencela. Saya selalu membaca surah 5 ayat 54. Okay. Pada surah 5 ayat 54, Allah Subhanahu wa taala memuji hamba-hambanya yang memiliki sifat-sifat yang mulia ini. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin. Wahai orang yang beriman, sesiapa di antara kamu berpaling tadah daripada agamanya jadi murtad, na'udzubillah, maka Allah akan mendatangkan suatu kaum yang memiliki 6 sifat. Apa sifat yang pertama? Yuhibbuhum. Yang pertama nih. Okey. Mereka ini satu kaum yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, wa yuhibbunahu. Dan mereka juga mencintai Allah. Ketiga, adzillatin 'alal mu'minin. Mereka bersifat lemah lembut terhadap sesama orang-orang yang beriman. Yang keempat, a'izzatin 'alal kafirin. Tapi berlaku tegas terhadap orang kafir. Tegas dengan keras berbeza. Tegas dengan kebenaran. Kalau keras itu sikap. Okey. Jadi ketegasan menyampaikan kebenaran mesti disampaikan. Okey. Ini tegas terhadap orang kafir. Berikutnya apa? Yang ke-5 ya. Yujahiduna fi sabilillah. Mereka berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah. Berjuang dengan sungguh-sungguh, bukan sambil lewat pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Dengan harta, dengan jiwa, dengan masa, dengan tenaga, dengan kepakaran yang ada pada kita, dengan apa saja. Semuanya digunakan pakai untuk menegakkan agama Allah. Dan yang terakhir ini yang ingin saya rujuk. Nombor 6. Wala yakhafuna laumata laim. Dan mereka tidak takut kepada celaan orang yang mencela. Apa maksudnya? Ketika Anda menjadi penolong-penolong agama Allah, Anda berjuang dengan sungguh-sungguh menegakkan agama Allah, maka Anda akan dimusuhi orang, dicerca, dicemooh, dicela. Itu risikonya seperti itu.
Mesti ada risiko itu. Untuk dicerca, dicemoh, dicela. Bukan benda yang baru. Tiap-tiap Rasul Allah yang diutus pada umatnya masing-masing telah melalui situasi ini. Bahkan, astagfirullahaladzim, bahkan ada di kalangan nabi-nabi dan Rasul Allah yang dibunuh oleh umatnya sendiri. Nabi Allah Zakaria umpamanya, Nabi Yahya putranya. Bahkan mereka berusaha untuk membunuh Nabi Isa alaihissalam, dan terakhir mereka juga buat plot untuk membunuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah hari-hari tak pernah sunyi dari dicela, dicerca, dihina, dicemoh, tak pernah berhenti. Itu sunnah perjalanan para Rasul alaihi wassalam. Jadi kalau anda berada dalam situasi itu, bagi saya lah, be happy. Itu menjadi bukti bahawa you are on the right path. Anda berada pada jalan yang benar. Anda tidak mencari musuh, tapi anda akan dimusuhi. Anda tidak mengatakan sesuatu supaya dicerca, dicela, dicemooh oleh orang. Tidak. Tapi orang akan mencemoh. Mencemoh anda kerana anda mengajak orang ke jalan Allah. Dengan Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Memahami kedua mengikut kefahaman salafus salih. Anda akan dicerca. Anda akan dicela. Anda akan dilabel. Itu sunnah Rasul. Please. Jangan sekali-kali mempengaruhi anda celaan mereka itu. Wala yakhafuna laumata laim. Mereka tidak takut kepada celaan orang yang mencela. Jadi please, do not bother lah. Biarkan mereka nak mencela apapun juga, anda sampaikan kebenaran. Qala Allah Ta'ala pada surah sekian ayat sekian. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an fulan, katanya riwayat fulan. Itu saja. Para sahabat radhiyallahu anhu salafus salih memahami ayat ini, memahami hadis ini. Itu saja. Tidak lebih daripada itu. Dan anda akan dicerca dan dicela. Kerana anda mengajak orang pada kebenaran. Begitu. Jadi ini sunnatullah. Contoh yang terbaik tentu saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tidak sunyi setiap hari dari cercaan, celaan dan lain sebagainya. Ini ada satu motivasi kepada kita untuk tetap meneruskan perjuangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengajak orang pada kebenaran, pada tauhidillah. Okey? Jadi kita balik lagi pada surah yang ke-6 tadi, ayat 26. Okey, wa ayyuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Sebenarnya mereka yang membinasakan diri sendiri. Mereka akan merugi di dunia dan di akhirat nanti. Wal'iyadzu billah. Jadi kerugian itu akan hanya dialami oleh mereka yang menentang kebenaran. Sedangkan kejayaan, keberuntungan bagi mereka yang berada di jalan yang benar dan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Okay. Saya minta maaf ni saya panjang sekali saya jelaskan ayat ini dan buat cross reference dari satu ayat ke ayat yang lain supaya kita dapat memahaminya insyaallah dengan kefahaman yang benar ya dalam konteks sekali lagi dalam konteks berdakwah. Kerana Rasulullah itu memang diutus untuk wada'iyan ilallah sebagai pendakwah mengajak orang ke jalan Allah. Ini ada hubung kait dengan ayat-ayat sebelum ini ya. Jadi ini surah 6:26 ini Allah menerangkan pada kita menjelaskan sikap orang kafir, orang musyrikin dan orang-orang yang benci terhadap kebenaran. Okey, anda fahami di sini ya. So sikap itu akan tetap ada terus berterusan. Tetapi hendaknya ia tidak menjejaskan
tugas dan kewajiban anda mengajak orang ke jalan yang benar, kepada tauhidillah. Okey, dan optimislah bahawa the truth, kebenaranlah yang akan muncul sebagai pemenang. Okey, jadi kesimpulannya lah, kita kesimpulkan saja sini ya, dan para jamaah, bahawa ada saja orang yang tidak hanya mendustakan kebenaran, kedua mereka menjauhkan diri dari kebenaran, bahkan menjadi aktivis menghalangi orang ramai dari mendengar, mengetahui dan mengikuti kebenaran dengan penuh yakin. Mereka sangat yakin bahawa kalau orang ni tidak dihalangi orang ramai dari mendengar kebenaran, maka akan terpengaruh, orang ramai pasti ikut kebenaran. Hinggalah hari ini, orang-orang yang benci kepada orang-orang yang mengajak orang ramai pada Al-Quran dan Sunnah itu, mereka tahu. Mereka tahu bahawa yang disampaikan itu adalah firman Allah, sabda Nabi yang sahih. Sabda Nabi SAW yang sahih. Mereka tahu kalau orang faham, mereka akan berubah, akan ikut the truth. Maka akan ada saja orang yang berusaha untuk menghalangi orang ramai. Do not worry. Akhirnya mereka sendiri yang binasa, sama ada di dunia ataupun di akhirat. Tentulah kita tidak menggunakan kebinasaan ke atas sesama muslimin. Tetapi inilah janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Anda teruskan. Ya, anda teruskan tugas anda seperti mana Nabi SAW. Pada akhirnya kita mesti bersifat optimis. Akhirnya kebenaran akan muncul sebagai pemenang. Terima kasihlah, itu saja untuk hari ini. Sudah pukul 11 berapa Cik Nik ini? 11. Ya, 36. Ya. Okey, ada apa-apa soalan? Boleh, kalau siapa-siapa ada soalan. Boleh, kalau ada soalan cuba unmute. Kita buka pada soalan, silakan. Unmute-kan diri anda. Allahumma Unmute bunyi berkeruh pula. Ada tak? Silakan. Ya. Tak ada. Mana dia yang bertanya? Tak ada yang bertanya. Tak ada nampaknya. Subhanallah. Baik. Jadi sekali lagi ayat ini semuanya lebih fokus kepada apa tadi? Kepada dakwah ya. Ya. Dakwah dan sikap orang terhadap dakwah. Dia tak ada hubung kait dengan hukum halal haram. Okey, boleh atau tidak, tak ada hubung kait. Ini dalam dakwah ayat ini ya. Okey, tidak ada hubung kait dengan fikah ini. Tapi dalam dakwah. Terima kasihlah kalau tak ada soalan Cik Nik. Mudah-mudahan dapat dihadam apa disampaikan ini, perbincangan kita pagi hari ini. Okey, Wallahu a'lam. kita nak maklumkan bulan ni kita akan mulakan Riyadhus Shalihin juga Ustaz ya. Rabu. Bismillah. Okey, ingatkan insya-Allah. Rabu kedua dan keempat ya. Baik, insya-Allah taala. Terima kasih. Okey, athabakumullah, semoga Allah memberi ganjaran yang baik pada anda kerana berada di majlis ilmu ini. Dan kita akhiri majlis ilmu ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.